Já, sæl, þetta er auka upptaka fyrir stillingar. Nú ætlum ég að svara spurningunum sem kemur oftur upp. Af hverju erum við að breyta stillingunum hér í names and labels og values and labels? Ég ætla að hafa stillingunar svona og sýna ykkur hvernig tíðnitabla, þessum dæmi tíðnitabla lítur út. Ef að þetta er eins og við viljum ekki hafa þetta. Ég ætla að byggja hérna um tíðnitöflu, það er Analyze Descriptive Frequencies og ég ætla að hafa spurningu S20. Þá fáum við hérna töflu sem lítur ágætlega út. Spurningin er, hefur þú einhvern tíma drukkið áfengi? Og af svarendum þá eru 5407 eða 93,2% þeirra sem svara spurningunni segja já. 6,8% þeirra sem að 6,8% þeirra sem svara spurningum segja nei. Það sem vantar inn í þessa töflu til þess að sé eins og við viljum hafa hana í þessu námskeiði er það vantar breytuheitið. Auðvitað vitum við breytuheitið þegar við vorum að byrja um rétt á þann, en eftir kannski viku þegar við skoðum þetta aftur þá viljum við vita hvað þessi breyta heitir. Heitir hún S20, S21 eða S19? Við viljum líka sjá hvaða tölugildi er á bakvið já og nei. Er það 1 og 2 eða er það 10 og 11 eða er það 0 og 1? Það er ýmis kerfi notuð og ekki alltaf því sömu. Það svona getur verið mjög þægilegt, sérstaklega í áframhaldandi úrvinnslu, að vita hvaða tölugildi eru hérna baki. Og nú ætlum ég að breyta stillingunum eins og ég sýndi ykkur í upptöku 2.1 og sjá hvernig tíðnitaflan breytist eftir þess að ég ætla að taka sömu breytu S20. Þá sjáum við hérna það er komið fyrir framan S20 er komið fyrir framan þetta label hérna. Það getur verið gott að hafa hvoru tveggja. Við sjáum að tölugildi 1 stendur fyrir já, tölugildi 2 stendur fyrir nei. Þetta svona tabla er ekkert sérlega fallegt til þess að birta í lokaritgerð eða grein, en hún er mjög gagnleg fyrir alla áframhaldandi úrvinnslu. Og í þessu námskeið þá ætlum við einmitt að fara í áframhaldandi úrvinnslu, flóknarúrvinnslu, og þá er gagnlegt að sjá tölugildin. Auðvitað getum við farið hérna í rúla hérna niður í S20, skoðað hvað já og nei, hvað 1 og 2 stendur fyrir já og nei. Þetta er lengri leið, hún er ekki eins þjál eins og hafa þetta tilbúið hérna í töflunni. En á móti þá lítur töflan ekkert eins vel út en hún er gagnlegri.